No to było już na różne tematy, ale nie było jeszcze o wąsach, więc będzie o wąsach. Poezja. Przysłał mi ktoś parę fraszek i wierszyków, autor nieznany. Troszkę je przystosował, żeby były dla mnie, choć oryginalnie pewnie były napisane do kogoś innego, ale co nam szkodzi? Ważne, że pasują. Niegol. Czarne, długie, podkręcone, czasem lekko podniesione, żółte, brązowe i siwe, stylizowane na śliwe, farbowane, przycinane, czasem lekko przylizane. Takie mogą one być. Tylko dla nich mogę żyć. Hiobie, jeśli je zgolisz, na śmierć moją pozwolisz. Docencie wąsy. Czemu wszyscy wąsy wyśmiewają? Czemu wszyscy je za nic mają? Niech to się wszystko w końcu zmieni i wąsy Hioba wreszcie doceni. Wąs nierówny wąsowi. Wąs nierówny wąsowi, Wałęsa nierówny Hiobowi. Bo gdy ich obu porównać, pierwszy nie może się równać tym drugim z Hiobem naszym, co dzieci wąsami straszy. Bez tytułu. Golić czy nie golić? Oto jest pytanie. Hiob zadecydował, niech tak już zostanie. No właśnie. Sum i uczucia. Niemożliwe jest przeżycie wakacji bez widzenia Hioba w akcji. Ja tak bardzo tęsknię za tobą, jesteś moją ukochaną osobą. Zawsze, gdy na ciebie patrzyłam, to w głębi duszy niezmiernie wierzyłam, że ty i wzrok swój odwrócisz i twoimi wąsami się do mnie zwrócisz. Lecz aby nie zapomnieć wyglądu twojego, kupiłam sobie suma wąsatego. Ilekroć patrzę przez akwarium szybę na twego sobowtóra, na tę moją rybę, od razu mam ciebie przed oczyma, Hiobie. Tak chyba miłość się zaczyna. Tylko spróbuj. Jeśli się spróbujesz zgolić, będę musiała ci przysolić. Chcę go. Gdy tak sobie wąsem kręci, mam na niego duże chęci. Imidż wąsatego. Wąsy to jest imidż jego. Czyż jest coś niż wąs lepszego? Na calutkim Bożym świecie tylu wąsów nie znajdziecie. Czy Wałęsa, czy Piłsudski, wielu innych sławnych ludzi, także Bierut i Jaskiernia oraz ci, co są z podziemia, to wąsacze, moi mili, co się w wąsach urodzili. Wąchole. Teraz wiersz Kniaźnina Dionizego Franciszka. Nie wiem, ile ten wiersz ma, ale posłuchajcie, współczesne dziewczyny, bo to do was jest wiersz. Oda do wąsów. Ozdobo twarzy, wąsy pokrętne, powstaje na was zród zniewieściały. Dworują sobie dziewczęta wstrętne od dawnej Polek dalekie chwały. Gdy pałasz cudze mierzył granice, a wzrok Marsowi sercami władał, ujmując w ten czas oczy kobiece, Bożek miłości na wąsach siadał. Gdy szli na popis rycerze nasi, a męstwem tchnęła twarz okazała, Maryna patrząc szepnęła Basi, za ten wąs czarny życie bym dała. Gdy nasz Czarniecki słynął żelazem i dla ojczyzny krew swą poświęcał, wszystkie go Polki wielbiły razem, a on tymczasem wąsa podkręca. Jana III, gdy Wiedeń sławił, głos był powszechny między Niemkami. Oto król polski, co nas wybawił, jakże mu pięknie z tymi wąsami. Smutne w narodzie dzisiaj odmiany, rycerską twarzą Nikę się brzydzi, a dla niej Doran wódkami zlany i z wąsa razem i z męstwa szydzi. Komu wstyd matki, ojców i braci, niech się z swojego kraju natrząsa. Ja zaś z ojczystej, chlubnej postaci, żem jeszcze Polak, podkręcę wąsa. Dziękuję. Wąsa mam.